Hi, mipite ho jouse nabonchauvin sun pha. Kei hin vlog kabol ji teng le nilhah lang hile, nilhah pha kati jin, sun hile sun pha kati ji hin. Tuhin class kakichai tauvin, an jong kana chai tan, apatna pen in, tuchung ka video hi ajat chom beh hung hi ding hin. Kei hin channel ni kanei in, khat khu ISTV Kuki channel ahin, aban tah le keima personal vlog hi M Pauneo Haokip akiti in, ka YouTube channel ani tah ana ve ho jouse chunga nabonchakei chunguva kipa thu amasapen in kahin seijin. Nahon navet uva nei support jiuvin jong avelin nangho chunga kipa thu kahin sei kit in. Comment ho khu, apha hihen lang ase hijongle ken abonin kamu soh kei in, ahivangin apha sei ho jong khu ka reply poi, ase sei ho jong ka reply poi, ajeh chu, ipi jeh a ka reply lou ham tile, abonchakei chu ka reply jou lou ding jeh a chu khat ka reply a, khat ka reply lou a le, mi ase gel thei um jeh a chu abona khu kamu soh kei hin, ase hihen lang apha hijongle, comment phatah tah chuteng le, malama kei in ipi kabol le pha ding ham ti ho hin sei ho jouse chunga jong kipa thu avelin kasei kit in, comment akah khat lah dunga khun ka number nathum jiuvin, ka phone number hi, ka phone number hi cha khu kapeh thei ahin, ahivangin la tulai a hi mi hi, phone a kichem chavei tamtah um jeh in number hi, ta khu, comment lah khu kapeh lou hin tin, tuchung ka vlog ding pen hi, hiche tua ka vlog kabol pen a hi, eikihoupi nom na um uva le comment vang hin pe tahih uvin lang, eikihoupi nom ho sese in na contact number u toh, na address nin peh u le chun na min toh, na contact number, na min, na address toh nin peh uva le ken, abonchakei a kahin phone soh kei ding hin tin, ahinla thu poimo very, ipi ti kisei dam, unnecessary things a chu ita hi khat le khat kisuboi ho vang chu bol pou tin, nahon jong nahet nom, nadoh nom u ahilou le kei chungchang thu hihen lang ipi hijongle, nei kihoupi nanom u, thu poimo ma le, hiche vlog chomcha kahin sem a hin, lu khu ni chomcha khat, chomcha khat in call, lu ni in call peh ta. Ka vlog bol peh tan lu ni in call in, ka thapeh in jong le ken ama ka le call ding hin tin. Tuchung a hi comment tamtah pe hih uvin lang, eikihoupi nom, sei nom nei na um uva ahile, kasei bang chun na address toh, na min toh, na contact number chu chu, nin pe le chun u, ken na number u ka kilah doh ding, chuteng le, keiman kahin call ding nei ve jeh chu, nei gel khel hih uvin lang, comment lah dunga khu ka phone number ka koi nom lou ahin. Hiti jeh chun vlog hi sot tah kabol lou ding ahin. Kei koma kipa thu sei nom hihen lang, ahilou le eitilkhou nom, suggestion, feedback, ahilou le, eipe nom ho jouse dinga hi, kei hi welcome sa kahin, nangho jouse panna jal a hichan gei a hi, nei ngailut nau, abonchakei in kahen na chung cheh uva kipa thu kasei jin. Ok, ngatau te, chuti chun, kei first comment, second comment ti ho bol louvin, eikihoupi nom sese in, na number u chu kasei bangin last. Na min, na address, na contact number. That's all. Thank you.